ubwa nyuma y'ubwinji bw'amizo mugera gwa Rwizi kongera kucendere cyaresereho kweyongera kwibara ry'amizo mu cyanga cy'amashuma ga burenje Rwizova hamwe n'ibiceka bya Kato Dry Corridor government kwerabero Ministry by'amizi n'ubuhangwa hamwe n'ekitongore cya National Water and Sewerage Corporation bakatandikaho project yo mu mwaka gw'2022 ubwa hati emirimo myinji yahwire kandi hatabariyo mu kugezesa pressure mu nsheke hamwe no kuzozya okubasa kutandika kutambuza miza gakurunji emyanya emwe twirezingamize emirimo harimo kutambusya za pipe hamugera gwa Rwizi okuzitambusya oruguto nyigendo rwambarira Kabare Road okuzitwara hakashozi Boma hamwe n'ahandi kandi hatevyo na byahwire kugira ngo agamiza gakagera icyatsi twiremeye no kugira ngo amiza agumu Rwizi gakacendera umbwire bwo mushana nagaho mutubonabona munonga kufuna miza garkwanga maradmande yambara konka kagera nabwo no butwagire yo ne supplementing Rwizi kugira ngo amiza gona giturkwenda umurimba tuzaguma tugihe kagera Rwizi ntutekwagumaho kagera tuzakwihayo miliyoni 12 umurwizi ntubantu wenda miliyoni 12 zindi kutunga miliyoni 2 na zamizi ezo rukherezo murimba emirmeji yo no kutwariza hamwe ubwa hati yasike bicwe kabiru kikacenda na bitana harigana abakorwa mukaga bashemeye ko bagakize umuribe wunya kandi hasigaro just point ya Bank of Uganda na hari ya golf course crossinga amizga kazaboma so kagera I would say hati ryari 98.5% at least amizo mbaragashiremo turyo mukumaririza wikeje takahwire ngarara gashikira muri umutanke zite zabe unya reserve akashoza ho mutawona katete project eji yaba yahwire neija kuba nenyunyuta mizga rukwikartaze miliyoni 30 buri zova agarkwija kwegita hartaze miliyoni 16 z'urukorgo mugera gwa Rwizi ekirayongera umuhendo gwa mizo mcyange chi hartaze 30 ezo miliyoni 30 za mizi miliyoni 18 za Isinjiro district miliyoni 12 nazijambara miliyoni 12 zinde zikwetaga kutopinga kufuna amiza gimbarero kwenda ntugiho mu River Rwizi ubwa hati emirumwe by'amashanyarazi okutereza imihanda okora za inspection ducts okugeze senseshe hamwe n'ebindi byinji byona byahwire konko mu kateto mukafuna mu buzubu kugira ngo tarmu road reserve abantu nubombeka amaju bagakiza kimwe haruguto onganya ndakusima kanso yambara eka twikiriza ngo turabye pipes omurubaje rwo ruguto abo kugira ngo tarho road reserves anindi twazarabya mu cyo kurebera mu rumuntu kugenda misho so mayor na executive ba councillors the city clerk go mucara Jeni city engineer Hirare na team yona ba supporting project ya government eje munonga kurango twatandika kwika kwendera kwa project okurijira hantekateka ya government project eje genderire kwera abantu kutunga mizi minja garaba hwero kwejumbiro mu kuhingo ko murembe barkwiterera bihingwa byabo hamwe no kutunga miza garukumara gokozesa mu makagabo hamwe no kongera ubwinji bwa mizi mu ndembo ahabwa TV West nde era achiza